الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КӀикӀундерил росдал жамагӀат, диналъул вацал, диналъул яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал, мутагӀилзаби, киназего Аллагьас гьаб нилъер мажлис, гьаб къаси сордо Аллагьас аскӀоб къабулаб. Гьебмехалъ нилъер мунагьал чурулеб, нилъер хваразе хабалъе нурлъун букӀунеб мажлислъун Аллагьас нилъер гьабеги. Гьадаб гьалисиналда бугеб гӀадинаб къварилъиги балагьги Аллагьас цоги бусурбабазда тӀаде биччагеги Аллагьас. Гьезда бугеб гьеб зулму, гьезда гьабулеб зулму чагӀазе жуздатӀаго Аллагьас буссине гьабеги. Гьезул рукӀарал планалги, гьезул букӀараб макру-хӀилаги Аллагь хӀалкӀолев вугелъул, Аллагьас гьезул гьел рагӀалде рахъине течӀого жуздатӀаго руссине гьареги Аллагьас. Нилъер къаси сордо дугӀаялъулги тавбуялъулгил абун мажлис бугелъул, МигӀраж ракӀалде щвезабиялъул элъул рехсей гьабизеги, нилъеца цин цо тавбу цӀалила. Тавбу цӀалунги кӀалалъги рикӀкӀун жоги гуроха букӀунеб, тавбу буго ракӀ бухӀи. РекӀелъ ракӀ бухӀиялде нилъ гьесизаризе букӀина нилъеца цо тавбу цӀалила, щивав чияс цо ракӀ-ракӀалъ жиндирго гьабурабщинаб мунагь-хатӀаялда гьебмехалъ ракӀ бухӀизе ккела. Щай абунани, цоцазда барщаралги рукӀун, гьебмехалъ мунагьалги рукӀун, тавбуги гьабичӀого, нилъ мажлис нилъер къабулаб букӀунаро. ГӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ гьечӀев ватананиги, эбел-инсуда барщарав ватананиги, вац-яцазда барщарав ратананиги, гьединал чагӀаз унго-унго ният гьабе, ракӀ бухӀа, нилъерго гӀайиб букӀин кинани жо, гӀайиб нилъер гурони цогиясда гӀайиб бихьуге, нилъерго букӀине ккола. Гьеб цо ракӀ-ракӀалъ абе: بسم الله الرحمن الرحيم. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздаса. Мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса. Дудаса ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квералдаса. Мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀадрекъон чӀеялдаса. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم ونتوب إليه، إنه هو التواب الرحيم. Аллагьас нилъер тавбу къабул гьабеги. Гьебмехалъ Аллагьас нилъеца гьабурабщинаб мунагь-хатӀа чурун батаги. Аллагьас нилъее лъикӀ гьабизе, квеша тезе тавфикъ кьеги. Гьоркьо-гьоркьо нилъеца дугӀа гьабизе буго, Аллагьас хъван батанани, нилъерго хваразеги, нилъеегоги, нилъер диналъул вац-яцал дуниялалъул рокъоб щиб къварилъиялда ругел ратананиги, иншааллагь. Официально МигӀражул сордо метер къаси буго. Метер къаси буго, 27-абилеб сордо, гьеб гӀемерисез абухъе, МигӀражул сордо ккола метер къаси. Къаси нилъ данделъун руго, иншааллагь, метер къасиги щибаб бакӀалда МигӀраж цӀализеги, ракӀа рахарулел къагӀида щибазул буго, къаси нилъеца дагьа-макъа элъулги бицин гьабила, гьебмехалъ цоги-цоги вагӀза гьабизе гӀалимзабазухъеги нилъеца рагӀи кьела. Къватиса рачӀарал чагӀиги гӀезегӀан рихьулел руго, Аллагьас щибасул гали рикӀкӀун мунагьал чурун ратаги, гьебмехалъ нилъ цолъиялъе, цадахъ рукӀиналъе сабаблъун нилъер мажлисги гьабеги. Аллагьас Къуръаналда жаниб ахӀи буго нилъеде: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Нужеца Аллагьасул динги ккун, нуж цолъун, щулалъун рукӀа, нуж рикьуге. Гьеб нилъеда прямой амру буго, БетӀергьан Аллагьас рикьи нилъеда шаргӀалда бегьуларо. Гьеб бусурманчиясда барщун вукӀи лъабго къоялъа тӀаде шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо буго. Чамги ратула гӀагарлъиялда гьоркьоб барщарал, гьебмехалъ цоги къварилъиялда ругел, гьебмехалъ гьедин бегьулароха. Бусурманчи, гьебмехалъ кигӀан кӀудияб къварилъи кканиги, рагъаниги, кьабунаниги, лъабго къоялъа тӀаде чи барщун вукӀине бегьуларо. Саламги кьун, ассаламу гӀалайкум абураб мехалъ, ва гӀалайкум салам абизе гӀайиб ккола. Кутакалда гьудулзаби лъугьинчӀонаниги, гьеб бищун дагьаб, гьеб къадар гӀаги нилъер букӀине ккола бусурбабазда гьоркьоб. Гьанже гьаб МигӀражалда цебе дагьа-макъа рехсей гьабилалде, диналъул вацал, нилъеда лъала аварагас гӀемер, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер къварилъи бачана, гӀемер захӀмалъи бачана, чамги нухалъ чӀвазехъин вукӀана. Гьебмехалъ жиндир асхӀабзабазе гӀакъуба кьуна. Гьезда гьабихъа жакъа нилъеца, нилъ исламияб динги бугел чагӀи, вачӀун цо чияс цогидаб батӀияб жо бицана, нилъее гъоб кигӀан захӀмалъилареб. ЗахӀмалъиялъе мисал бачизе бегьула нилъеца, гьал нилъер гӀадатазул бицунеб буго нилъее, хвел-хабалдаги аскӀоб, доб щиб жо ккананиги гӀадатазул бицунеб буго, 30 соналъ бицананиги цо гӀадат, нилъеца цо тӀубараб гӀадат тун, гьаб жо гьабугил абураб жо нилъеда гьабизе гьукъизе кӀвечӀо. Лъагъаб жо нилъеда бессун буго, гъодин букӀинарищ, гъозиеги гъоб хъанчазе лагълъиги гьабун, КагӀба рукъалда жаниги лъануцал 60 хъанчги лъун, гьелъие лагълъиялда рукӀарал чагӀи рукӀан дол. Ле, нужеца гьабулеб жо мекъаги буго, гьавали Аллагьасеги руссалан вачӀараб мах гъозие гъоб кутакалда захӀмалъана. Хасго захӀмалъула гъоб, гъол бечедал чагӀазе жодего цӀарги реццги къиматги, гъоб диналдалъун жодоца гьабулеб жоялдалъун букӀарал чагӀазе гъол гъозие гъоб къабуллъичӀо. Жеги тӀадеги хасго гъозие къабуллъичӀо, гъозда гьоркьор ругел авторитетный Абу Жагьалги, гьебмехалъ бечедал чагӀи, цогидал Абу Лагьабги, эзда релълъарал цоги-цогидазухъе бачӀинчӀого авараглъи, гьав ГӀабдуллагьил бесдал лъималасухъе иш бачӀарав, гьаса хадунищха жал рилълъине абураб рекӀелъе бугеб чӀухӀиялъ риччачӀо гъол гьебмехалъ гьесда нахърилълъине. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, 40 сон барав чи вукӀанаха исламалде гӀадамал ахӀулеб мехалъ. Гьанже нижер розасул 40, 47 сон бугев чи вуго, нижеца гьитӀинав чи хӀисаб гьабеха, вачӀун цеве нилъеда абизе. Гьесда нахърилълъарал чагӀиги гӀемерисел гӀолохъабиги рукӀана гьел. Гьесдаса гӀелалъ гьитӀинав Абу Бакарги гьитӀинав вукӀана гьесдаса, ГӀумарги гьитӀинав вукӀана, ГӀусманги цогидалги рукӀана, цоги-цогидал гӀолохъабаз гьабуна гьесие хӀакъатал кумекги, гьесда нахърилълъарал чагӀи гӀемерал мискинзабиги рукӀана. Гьанже бищун гьесие кумекалъе вугев чи вукӀана Абу ТӀалиб, ГӀали асхӀабасул эмен. Гьевги махал поддержкалъе йиги Хадижатги, радияллагьу гӀангьа. Жеги аварагасул ракӀ къварид гьабичӀей, аварагас щиб жоялъулъги махал кумекалъе ятарай. Махал лъицаниги иман лъечӀеб махал тӀоцебе иман лъурай аварагасде. Макьилъ бихьунго, макьу бихьун, къотӀараб макьуги див мун аварагасухъ хъизан йикӀине йигила абун, алъ хӀисаб гьабураб мехалъ, ватананиги гьал гӀадамазда гьоркьов гьав ритӀухъавги, гьебмехалъ хиянатги гьечӀев, гьересиги бицунарев гьав чи ватула авараглъила абун, гьаб жаниса гьагъасде цебеккун божараб божиги букӀарай. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъиялдаса хадуб 9 моцӀги, 9 лъагӀелги 8 моцӀги гӀадинаб жо цо 10 сон иналде, гьебмехалъ Абу ТӀалиб хвана. Гьагъав цеве вукӀараго лъиданиги щиб жо абизе гъосда кӀолароан. Гьев хвана гьеб заманалда вахараб мехалъ, 40 сон гӀадин заман бараб мехалъ. Гъолдаса хадуб лъабго моцӀи тӀаса Рамазан моцӀалъ Хадижатги хвана, радияллагьу гӀангьа. Гьеб соналда цӀар букӀана гӀамул хӀузни, пашманлъиялъул сонилан абун. Гьелдаса хадубги гӀемер гӀакъуба кьуна, гьелдаса хадуб гьеб кинаниги жоялъул хӀасилалда, гьеб кинаниги аварагас хӀехьарабщинаб жоялъул хӀасилалда, Аллагьас гъосие сайгъатлъун гьабураб жойила абизе бегьула МигӀраж, Аллагьас жиндихъего гьоболлъухъги ахӀун, Аллагьас сайгъатлъун какги тӀадкъан, гьеб сордоялъ гьесда бихьарабщинаб жо, гьеб аварагас баччарабщинаб захӀмалъиялъе, гъосул рекӀее хӀалхьиялъе, дица мун рехун тун гьечӀо, дур ццин бахъунги гьечӀо, Бичасул аварагила абун авараг кӀодо гьабураб жо букӀана. Гьанже гьелдаса хадуб ккараб къиса букӀана гьеб МигӀражалда цебегиха, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг эбелалъул рахъалъа гӀагарлъи букӀун, Сакъифила абун тухумазде дове ТӀаифалде уна, щай нуж жинда нахърилълъунарел, жоги авараглъун витӀарав чи вуго, мехалъ гьадинаб ахӀиги буго, нужеда дица гьавулел абун, дове арав чи 10 къо дове бананиги доз къабул гьавичӀо дов. Аварагас абулеб букӀана дозда, нужеца къабул гьабуларев ватанани, жинде Къурайшаз жеги заралги гьабизе буго, жо гьанив вачӀун вукӀана аб доб нужеца абизегӀаги абуге, бицунге. Киниги доз добги гьабичӀо. ГӀалайгьиссалату вассалам авараг ва росулъа лъималги нахъ тӀамун, гӀантал тохал чагӀиги хадуб тӀамун, чӀинхъал ганчӀалги ран, цадахъ вукӀарав дов Зайд абурав асхӀаб гьанив цеве нахъа чӀун аварагасда, досда ганчӀал щвезе толарого, гӀемер бакӀаса бетӀерги беккун лъукъана Зайд. Живго аварагасулги бохдузда гӀемераб щвеялъ, бохдуздал гьебмехалъ бида бичвахулаго ругъназул чӀун вукӀана Бичасул аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀал щун гӀодов чӀараб мехалъ, гӀодов чӀун течӀогоха, кӀиябго гъижи ккун кодо вахъинаги гьавун, жеги вилълъанхъизавун, хадуб гамачӀ бана. Гьеб къварилъи гьабуна Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ дов росулъ тун къватӀир щвараб бакӀалда гьарараб дугӀа буго досул машгьураб дугӀа: «Я Аллагь, я Аллагь, дуца дун гьав тушманазищ тӀамун тун бугеб, гьаб къварилъи дида бугеб хӀалги, дур ццин батичӀонани, дир гьалъие ураги гьечӀоха, Аллагь. Гьебмехалъ кинниги дур гӀафият, гьебмехалъ гьаб Аллагьасда цӀуниги гьаб къварилъи, гьазул захӀмалъи дие цӀикӀкӀун бокьиланха, Аллагьилаги», абун цо гъос гьабураб кӀудияб ракӀун тараб дугӀа буго. Гьебмехалъ вачӀуна гъосухъе, Бичасул аварагасухъе, цо малаик, жо вугин гьал мугӀрузда тӀад вакил гьавурав малаик. Дуца абунани, гьаб кӀиялго мегӀер дандкьабун, гьал Сакъифал, гьал ТӀаифалъул агьлу жинца гьалаг гьарила. Аварагасе гъоб къабуллъичӀо. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хьул буго гьезаса Аллагь цо гьавулев, Аллагь ритӀухъ гьавулев, Аллагьасда иман лъурал чагӀи рахъинайилан абун, гьеб бакӀалдаги аварагас гьезда квешаб рагӀи абичӀо. Гьединаб хӀалимлъи, гьединаб гӀадамазда гурхӀарав, гьебмехалъ жиндие зарал гьабураб жо жеги гӀадамасда данде хъачӀабги, гьебмехалъ данде рагӀи абурав чи вукӀинчӀо Бичасул авараг. Дин къвари, диналъе мекъа жо гьавулеб бихьанани, абун гуронани, гьеб мехалъ жиндие гьабураб къварилъи гьес киданиги хӀисабалда босичӀо. Дой ГӀайшаца цӀехун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб УхӀудалъул къоялъ нилъеда лъалаха авараг лъукъана, аварагасул цаги бекана, бетӀерги лъукъун, гьеб мехалъ гьаниб тӀад букӀана доб шлем, кӀаркьазда гьоркьобе гьаниги ун гӀезан къварилъи ккана УхӀудалъул къоялъги. Гьада УхӀудалъул къоялдасаги захӀматаб къо букӀанищин, Бичасул авараг, дуейилан абун ГӀайшаца цӀехараб мехалъ, букӀанин гьадаб, ТӀаифалда араб къо букӀанин абун Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьедигӀанги захӀматаб къо букӀана, гьенисаги къватӀив гъуна Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гъубаса росуе тун къватӀир щвараб бакӀалда, гьагъаб гӀодов чӀараб бакӀалда, гъодинаб къварилъиялда гъов кӀиялго чи вихьараб мехалъ, дова ахикь рукӀарал цо кӀигояс жодорго гъова хӀалтӀулев вукӀарав хъулухъчи лагъ ГӀабдасин абурав витӀун вуго, гъозе цо цӀибилалъул хьобги босун, гъозе кьен гъовилан гъоза гурхӀунха. Гьанже цебе лъураб жо, Бичасул аварагас бисмиллагьилан абун, Аллагьасул цӀаралъун цебе кверги бегьун, кваназе байбихьараб мехалъ дов ГӀабдас виххун ккун вуго. Гьеб бисмиллагь бахъулев чи гьанив гьечӀин, гьелъул агьлуял гурин, гьеб жо лъалел чагӀи гьанир гьечӀин, дуда гьеб киса лъараб, щун мунила абун цӀех гьабизе лъугьараб мехалъ, ас цӀехун вуго, мун киса? Валла, жо вугоха, Нинаваялъа чи вугин жил абун вугос, гьагъа ГӀабдасица. Гьеб мехалъ, гьеб бугинха дов жиндир вац Юнусил росу бугинха гьевилан абун вуго. Эв Юнус дуда киса лъарав? Юнус аварагасул росу буго доб. Юнус. Гьев вугин Юнус ибн Маттал вас Юнус. Живги гьевго гӀадин авараг вугин Аллагьас витӀарав. Гьеб мехалъ гьевги авараг вукӀанин абун аварагас бицараб мехалъ, аварагасул квераздаги хӀатӀаздаги обач гьавуна гьагъа ГӀабдасица. Гъос шагьадатги битӀун, Аллагьас, аварагасда, гьеб мехалъ шагьадатги битӀун, аварагасда нахъе лъун иман лъуна гъос. Аллагьас бокьарав чиясе балагье гъодин кьола, цо-цоял гьагъадин данде рахъана, цо-цоял Аллагьас гьагъадин иманалда тӀоритӀана, кинаб жо Аллагьасул ихтияралда руго. Аллагьас нилъ гьеб мехалъ мажгиталдаги рачӀунел, гьеб мехалъ Аллагьасаги божулел, аварагги ритӀухъ гьарурал чагӀилъун нилъ гьареги. Гьеб къо захӀмалъи Бичасул аварагас гьениб бачана, гьелдаса хадуб гьижра гьабилалде цебе цо лъагӀалила абураб рагӀи буго, гьеб МигӀраж, гьеб цо лъагӀалидаса гьижра гьабилалде цебе, лъагӀалилалде цебе, гьеб 12 сон бараб гӀадинаб заманаялъ, гьеб заманалъ букӀана МигӀраж. Иншаллагь, гьелъул ккараб дагьа-макъиса нилъеца хадубги бицина. Гьанже нилъеца тӀоцебесеб иргаялда дугӀа гьабун лъикӀ букӀина цо чияс, гьанже цогияв кӀалъазе щиб гьабилагӀан, нилъ дугӀа гьабулеб мажлис бугелъул нилъер. اللهم آمين. Нилъер мажлисалъул гьадинаб буго планилан абуниха, схема. Нилъер гьаниб буго призал, гьал кьурал номеразда рекъон призалги руго гьаниб цо чамго 10 гьаниб разыгрывать гьаризе ругел. Гьеб мехалъ гьаниб цо гӀисинал лъималазе цо-цо суал кьун лъарал чагӀазе гьадал пакеталги руго гӀисин лъималазе. Гьеб мехалъ гьаниб цо чамго благодарственный письмоги буго росдал жамагӀаталъул чагӀазе, цо росдае кумек гьабурал гъодин чагӀазе. КӀиго гӀумраги бугоха, гьанже Аллагьас хварав чиясе эб щвела, Аллагьас насиб гьабеги, цо телефонги буго, гури. Гьеб мехалъ щвечӀезе щварагӀаги кири букӀинарищха щвезейилан абун рачӀун ругелъул, иншаллагь. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьезе буго КъудукӀ росдал дибир МухӀаммадие. العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нужеда, нилъеда, нилъ лъарал цогидал гӀетӀулабго МухӀаммадил умматалда Аллагьас баракат лъезе гьабеги. Аллагьас киназулго мунагьал рахчаги, хваралги иманалда рачун ратаги, лъаларел балагьаздаса цӀунаги, иман щула гьабеги. Гьанже тӀаде бачӀунеб бугеб сордо аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьураб кӀудияблъун бугеб мугӀжизат. Гьеб сордоги Аллагьас нилъее баракатаб батаги, нилъее дарслъун, гьелдасан дарс босеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Гьаб аяталда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «Ле, иман лъураллъун ругел гӀадамал, нужеца Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жаваб гьабе, нуж ахӀараб мехалъ, لما يحييكم, нуж чӀаго гьарулеб жоялде. АхӀараб мехалъ, нужеца гьезие жаваб гьабе. واعلموا, нужедаги лъай, أن الله, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь, يحول بين المرء وقلبه, Аллагь вуго чиясдаги гьесул ракӀалдаги гьоркьов, ай, гьеб ракӀ бокьахъе дубаанибехун хиса-сверизе гьабизе кӀолев вуго Аллагь. وأنه إليه تحشرون, щиб къагӀидаялъ нилъ божананиги, щиб гӀамал гьабула нилъ рукӀун ратананиги, кинаб къагӀидаялъ нилъеца гьаб гӀумру тӀубан батананиги, нилъеца гьев Аллагь, аварагасул ахӀиялъе жаваб гьабун батананиги, гьабичӀого батананиги, ахир нилъ руссунеб бакӀ нилъедаги цӀехечӀого, гьеб буго Аллагьасде руссуна нилъ. Гьанже абун буго, нужее хӀакъикъияб чӀаголъи бокьун батанани, нужеца Аллагьасеги аварагасеги жаваб гьабейин абун буго. СунтӀалъун эб, ай лъикӀаб гӀамалалтӀалъунха. Гьаб дуниялалъул чӀаголъи нилъеда чӀаголъийилан ккани, гьаб даимлъулеб жо гуреблъи киназдаго лъалеб жо буго. Элъие нилъее гӀемерал Аллагьас рихьизе гьарулел дарсал руго, цинги нилъерго гӀагарал, божарал, рокьарал, цинги хабалъизе тӀамун ругел нилъголъи Аллагьас. Гьабги гьечӀеб цо дарс. Амма чӀаголъиги бокьулелъул, чӀаголъи, дуниялалъул чӀаголъиялъе гӀоло щиб-щиб ургъулеб, щиб-щиб цӀалулеб, щиб-щиб лъазе гьабулеб, щиб-щиб адабги тун, цинги чи векерахъдулев, гьаб лъугӀулеб чӀаголъи гӀуцӀизейилан. ХӀасил, щиб кколеб? Гьагъав чи хӀалтӀула ватула цинги жиндулго рижиялдаги, жиндулго вижиялдаги, жуго вижарав Аллагьасдаги данде кколареб хӀалалъ. Кепалъейилан къваригӀелщинал жал гьарун. Цинги жиндулго напсалъ ахӀараб ахӀиялъе Аллагьасул ахӀиги рехун тун жаваб гьабун. Цинги жиндаго релълъарал Аллагьасул лагъзал, гьел хӀакъи-бакъир гьарун, гьезул хӀукъукъал хвезе гьарун. Гьединаб къагӀидаялъ мекъияб нухда хьвадарав чиясе чӀаголъи гьечӀо. Гьав чи вуго чӀаголъиялдаса махӀрумлъарав чи. Щиб гьабунани, хӀакъикъияб чӀаголъи буго чӀаголъи, ахираталъул чӀаголъи. Гьадаб битӀун ккарав чи гьавулей дав чӀагояв чи. Нилъеда Къуръан-хӀадисалъ бицунеб къагӀидаялъухъ балагьараб маха, цинги Хварав чи вуго ахират гӀадада хварав чи. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда нилъеда нилъер БетӀергьан Аллагь лъазе кколелъул, Аллагьасде гӀагарлъулел гӀамалалги гьарун, Аллагьасул халкъалъул, тӀадегӀанлъиялъул, къудраталъул пикриги гьабун, Аллагьги рехсун, гьагъаб пикруги зикруги бугеб бакӀаласан загьирлъула нилъее Аллагь лъай. БатӀаяб къагӀидаялъ загьирлъуларо. Гьанив цо Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абураб рагӀи буго, гьасда гьикъараб маха: «Кайфа гӀарафта раббак?» Дуда кинанин БетӀергьан лъараван абураб маха, ас абун буго: «Ал-гӀажзу гӀанил идраки идракун», Аллагьасда цинги гӀакълу-пикри хадув гъулареблъи лъан, гьев Аллагьасда хадув гъеялдаса гӀажизлъи, гьеб буго Аллагь лъай. Ана буго: «ВалбахӀсу фи затиллагьи ишраку», Аллагьасул заталъулъ бахӀс гьабизе лъугьин, гьеб буго Аллагьасдехун ширк гьаби. Гьаб буго нилъее къараб бакӀ. Нилъее Аллагьас жанибе лъаялъе нух къараб бакӀ буго гьагъаб. Гьагъаб бакӀаса гӀебеде цинги бицун цо гьвеэнаб хабаргин, гӀемерал гӀулухъаби чагӀи цинги хъищаризе тӀамула руго гьаб интернетин абураб бакӀаласан. Жудее лъайги кьезе гьечӀеб, гьеб бакӀалда хвезабураб заманалъулги пайда гьечӀеб, гьабилаха цинги аварагасда хадусев хиралъиялъул чияс нилъеда абураб рагӀи: «ВалбахӀсу фи затиллагьи ишраку», Аллагьасул заталъулъ бахӀс гьаби гьеб ширк бугин абун буго. Нилъее Аллагь лъазе бокьун бугищ? Аллагьасул халкъалъул пикри гьабе, Аллагь рехсе, цинги гьелде ахӀун руго Къуръаналъ: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, инна фи халкъис самавати вал арди ва ихтилафил лайли ван нагьари ла аятин ли улил албаб». Цинги зобал ракьал рижиялъул, сордо-къо хисиялъул, гьениб жаниб лъугьунаб бугеб кӀуде-кӀудеб гӀажа-гӀажаибаб, цинги гӀакълу-пикри нилъер хадув гъулареб лъугьа-бахъиназул, цинги гьедин-гьединаб жоялъул пикри гьабунани, гьеб махалъ гьадула нилъеда Аллагьасул тӀадегӀанлъи. Жуго Аллагьасул затал, цинги лъазабизейилан лъугьун лъадулеб жо гуро гьеб. Гьелъ абулаб буго цинги инсанасда тӀадаб буго, магӀишат гьабизе ккола нилъеца. Гурищха, жиндулго напс цӀунизеги ккола гъас заралияб гӀакъидаталдасаги, цинги пасалъулеб гӀамалалдасаги, цинги гьелдаго релълъараб жо мекъи кколебщинаб, хӀарамабщинаб жоялдасаги. Гьеб маха витӀа-вищула гъав. Аллагьас абун буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва лакъад каррамна бани Адама». Жинцайин абун буго Аллагьас Адамил лъимал хира гьарунилан абун буго. Кинабго жоялдаса хира гьарун руго гӀадамал, аварагзаби, цинги вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби, гӀадатал гӀадамал, гӀемераб нилъее кьурабщинаб хиралъи бихьулаха нилъеда. Гьеб махалъ, дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абураб хӀадисалда буго, гьав чи илан абун буго, къватӀиве вахъунила цо тайпа, цинги фабаигӀун нафсагьила, жуго вичулила гьав чияс. Аллагь, нужеца гьанже гьав ккола бугеб дарамалъул цинги нахъегӀанлъи. Аллагьас абун буго нилъеда, жинца нуж хираги гьаруна, тӀадегӀанги гьаруна. Нужеца гьабизе кколеб жоги малъана. Гьавилай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеда цинги нуж ритӀун ккезаризе витӀарав, гьесда нахърилълъа. Вахъун гьанже цояс вичула вуго жуго шайтӀаналъе лагълъиялде. Гурони щуккулев Аллагьасул амруги рехун тун, Аллагьасул тушманалъ малъа-малъара гьабулев чи. Щугъав? Шукруйищ гьасул бугеб, баркалайищ гьасул бугеб, нахъаде тулеб хазинайищ гьасул бугеб, хазинаде батулеб гӀамалалдейищ гьав иблисас тӀуйтӀулев, нилъеда цо щиб букӀананиги, гӀамал гьабизе ракӀалде ккараб маха ургъизе ккеларин нилъ, цинги гьаб гӀамал гьабураб маха разилъулев щуйинан. ШайтӀанда разилъила, Аллагьда разилъилан ургъизе ккелари. Аллагь разилъулеб рахъалда гьабизе ккелари гӀамал. Гьеб маха вичула гьечӀо гьав чи. Гьабго хӀадисалда жаниб буго гьаб: «فبائع نفسه أو معتقها أو موبقها». Ас жиндулгун напс эркен гьабуна. Аллагьасда нахъ вилълъанани. Амма цинги напсалдаги шайтӀаналдаги нахъ вилълъанани, лъикӀаб бакӀалде гьелъ нилъ рачунароха, Аллагьас цӀунаги. Гьаниб абун буго гьабго хӀадисалда жаниб: «إن المؤمن عزيز كريم». Муъминчи, гьев чи вугин абун буго, гӀазизун, хирияв чи вуго гьев. Гьасилан абун буго: «ولذلك يأبى أن يبيع نفسه إلا لله». Жиндулго къиматги лъалев, жиндулго Халикъасул къиматги лъалев, жиндулго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндехун букӀараб агъазги лъалев чи, гьев чи вуго хирияв чи, гьев чиясин абун буго сундениги напс бичуларила гӀицӀав цо ТӀадегӀанав Аллагьасе гурунани. Сундениги бичуларила. Чан-чан вихьулев нилъеда чи, бусурбанаб куц-мухъ бугев, жинца жиндулгоги, жиндул тухум-кьибилалъулги, жамагӀаталъулги къадру-къимат малакьеги рехун, цинги Аллагь гуреб жоялъе гьагъаб кинабго бичарав. Кебек, яги цо хъулухъ, яги гьелда релълъараб цогидаб. Жуго хун хадув дувагу ватугегин, а хадув дугӀа гьабизе гӀадамал тӀамулеб. Цинги къагӀидаялъул пиша гьабулев чан-чан чи вихьулев. АлхӀамдулиллагь, Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагь ТӀадегӀанав вуго, цинги тавбуниги кьун бугеб нилъее. Тавбуниги кьун бугеб руссине, ракӀ бухӀараб маха. Вичун дова жиндаго лъачӀого шайтӀаналъе лагълъи абула ватарав чияс кантӀараб маха уссинеги рес буго. АлхӀамдулиллагь, шукру. Гьанже гьелдаса хадуб буго гьаниб цинги чиясул хӀакъалдаса буго, нилъеда адаб хӀакъ буго. Дица цо къукъ гьабун рехсун тела гьаб, хала-хала гьабиларо гьаниб гӀемераб цоги-цогидаз, иншааллагь, бицина бицун чӀамун лъугӀараб абухъеяб. Цинги вагӀза-хабарги батила гьаб. ЛъикӀал лъимал гӀезе гьаризе, лъикӀаб тарбия гьагъазе кьезе, бусурбабазул амруялъул ургъел бугев чилъун вукӀине, гурхӀел бугев чилъун вукӀине. ГурхӀел сунтӀа бугев чи, гурхӀулев чи вугин жуанги абун жиндулго, цинги жугоги жиндул агьлу-хъизамги жужахӀалъубе битӀулеб гурхӀел гуро. ГурхӀун телефон босун, гурхӀун цинги рогьалде хутӀе вахъине вучӀого, гурхӀун элда релълъараб цогидабги къваригӀещинаб жо малъа-малъара гьабун, абизин, мунагь батулещинаб жо гьабун, гьаб жо гурхӀел гуро, гьаб жо бугьав чиясул хӀила. ГурхӀулевлъун вукӀа кинаб къагӀидаялъ? Аллагь гурхӀиялъул нухалда гурхӀа. Гьеб мехалъ ратула нилъеда гьал лъимал къиямасеб къоялъ нилъее лъикӀлъиялъе. Нилъ гӀаксалда гурхӀанани, гъал нилъеда гурхӀизе гьечӀо. يوم يفر المرء من أبيه. Щиб أخيه, гьанже гурищ бугеб? أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Жиндулго вацасдаса, инсудаса, цинги эбел-инсудаса, лъималаздаса чи лъутулеб къо бугода. Гьадаб къоялъ нилъеего лъикӀлъиялъе ратулел, лъикӀал рукӀиналелищ нилъее лъимал, нилъеда хадур дугӀаги гьабулел, цинги нилъее заралалъе ратулел гуре. Аллагьас элги нилъги битӀараб лъикӀаблъун бугеб нухалде тӀуритӀеги. Гьединанго буго цинги гурхӀел бугевлъун вукӀа мун кинаб къагӀидаялъ, сунтӀаго гурхӀа мун. ХӀайваналда гурхӀа, рухӀчӀагъулъиялда гурхӀа, гъветӀ-хералда гурхӀа, цинги щибго жоялда гурхӀулевлъун вукӀа мун. ГурхӀулезда гурхӀула Аллагь. ارحموا من في الأرض. Нуж гурхӀа ракьалда ругезда, يرحمكم من في السماء, нужеда гурхӀила ТӀадегӀанав. Гьанаб бицун бугоха нилъее. Щаклъи гьечӀеб бакӀасан бачӀун буго. Гьединаб къагӀидаялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нухалда нахърилълъун гурунани, абулаб буго цо хӀадисул къудус, «وعزتي وجلالي», илан гьедулав вуго Аллагь, жиндул хиралъиялъ тӀадегӀанлъиялъ хӀаги, «لو سلكوا إلى كل طريق», кинабго нух гьараги нуж лъугьунаниги, «واستحقوا على كل باب», киналго кӀалтӀаби рагьизе гьелъиеги мустахӀикъалъун нуж ккананиги, амма буго, «ما فتحت لهم». Ай, гьелин абула бугин нуж гуре. Дица гьезие рагьуларила кӀалтӀи, абун буго Аллагьас, «حتى يأتوا خلفك يا محمد، صلى الله عليه وسلم». Дуда хадур рачӀинегӀан дила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, илбис нилъее гурхӀун гӀудараби, нилъ сабаблъун гьел сордо бучӀараби, нилъее гьел кинав дугӀа гьабураби, нилъ къусине гурун гьел хӀалтӀараби. Цинги нилъеда гурхӀун гӀудилаго гӀуду бетӀерги чӀванги хӀатӀал гьурезегӀан вахъун чӀунги вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъги рилълъинчӀого, гьанже илбисалда нахърилълъараб мехалъ щиб щвела шафагӀат? Я, Аллагьасулги, аварагасулги, нилъергоги тушман. Щайила абулеб нилъеца гьав чиясде, хиянатчи вугила, предатель вугила, цинги ан абулагури. Жиндулго тушманасе мутӀигӀлъун нахъвилълъине бегьулеви? Абула буго гьаниб: «وكن كما كان خيار الخلق حليف حلم تابعا للحق». Мун вукӀа халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадасда релълъун дасасан мисал босе дуца, абун буго. Цинги хӀалимав, хӀакъалда нахъвилълъарав, цинги гурхӀулевлъун вукӀа мун, гьевиле бусурбанчи. Бусурбанчи залим гуро, бусурбанчи хиянатчи гуро. Бусурбанчи вуго гурхӀел бугев чи. Гьанже гьеб бакӀалда гьоркьоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемераб гьабулаан абураб дугӀа буго гьаниб: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», ила. Рецц Аллагьасе буго. Гьанже дир гъаб цо-цо чӀахӀа-чӀахӀалъунги кколеб батила гъаб чӀехӀе-чӀехӀеб. Цинги цо щиб бугеб гӀадинги бицунеб батила гьесда гъаб, бугин ан абулеб жо гуро, букӀине гурин хӀанкъараб жо буго. Гьаниж жанив вугев цо хӀуниги чи, гьединав жинца шайтӀаналъе напс бичарав чи вугин ан абизе лъида эб кӀулеб, кӀвеларо бичун букӀарабани, шайтӀаналъул бадив вакъулун дова рукъов вукӀина гъав. Гьанив вачӀиналъго бичӀчӀулаб буго гъав, алхӀамдулиллагь, шукру. Цинги Аллагьги аварагги вокьулев чи вукӀин, Аллагьасул рукъове гьоболлъухъ вачӀун вуго гъав чи, Аллагьас къабул гьабеги. Амма бугеб щиб? Халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асда вищарав хӀабиб, Аллагьасеги тӀоцебесеб иргаялда жо хирияв, гьес гьабураб дугӀа буго гьаб, цинги щиб: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Ан абун буго: «Я ракӀал жинца хис-хисизаризе кӀулев Аллагь, дуца дир ракӀ дур диналда щула гьабе, дур диналда чӀезе бейин», ан абун буго. Цинги Аллагьас нилъ цӀунаги гьединан нилъерго иман загӀиплъиялдаса. Аллагьас нилъ диналда жани щула гьареги, хисула чи минуталда жани. Мунагьал чуреги гьанже эсулги нилъерги, лъикӀав чиги вукӀана гьев. Цинги гьесул кканилан абун бицун рагӀана дир, ва бералда бихьараб жоги гуро, цо жо букӀуна, доба кьурабалъ букӀуна, цо мумияйилан цо даруде добаса бахъулеб пицӀгӀанаб жуха. Гьанже доба кьурулъ цо квешаб бакӀалда букӀун буго цинги гъа. Вахун гьадувайгин, бахъун буго цинги ас, гъобаса ха жинде къварагӀараб гъаб даруде гьагъавги бахъун, гьанже гӀодов вахъун балагьараб маха, тӀуртӀудун махӀабигин, сурсурдун къаркъалагин, кӀун гьечӀо гьасда абаса гӀодове рещтӀине. Гьабизе лъугьун буго гьанже асул. АхӀи кинаб балеб тубасан, цинги щиб гьабилеб, гьанже тӀокӀ гьабизе жо гьечӀин, Аллагьасде гьардилин жо. ГӀодоги чӀун гьардун вуго Аллагьасде. Я БетӀергьан Аллагь, цинги унтарасе кьела, хӀажатасе кьела, садакъаде кьела, Цо гьанив аде вахинегогӀанаб, цо санагӀалъе гӀодове рещтӀинеги гьабеян жинде. Гьардун буго. Гьанже цо гьанкӀа-шанкъараб мехалъ цинги цо дагьаб-дагьаб хӀанкъи-манкъи асдаги ун лъугьине лъугьун, рещтӀун вуха гӀодова гъове, ахаде щун вуго. Тату хварав чи. ГӀодов чӀун гъовагин абун буго ас, валлагь, кьеларинха гӀадамасе цо грамм. Гьав дун гӀадин рахун лъураги бахъа гьабе. Амма гьагъаб гьагъанан минут буго чиясе нилъеда гӀемераб рагӀула вагӀза-хабаралда жаниб, цинги чи гьадинса сверун араб. ЛъикӀлъиялдасан квешлъиялде, квешлъиялдасан лъикӀлъиялде, цинги тӀуритӀулев Аллагь вуго, Аллагьас тӀуритӀеги, цинги мекъи ккаралъ рахъине хъван батугеги, Аллагьас цинги унтарал сахлъаги, хваразул мунагьал рахчаги, рокъосан къватӀисан хабаралъе рагӀаги, нилъер къабихӀал гӀамалал сабаблъун Аллагьас нилъедаго хӀугьарел залимзабаде тӀамугеги нилъетӀе, цинги хадуб бачӀунел лъун бугел зуррият гьал лъималазеги лъикӀаб мисал бихьизабизе тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. Ахирияб калимаги ла илагьа иллаллагь ккезе гьабеги, нилъер къватӀир ругел гӀолохъабиги Аллагьас рохалилъ, аваданлъиялда, рукъалда гьелги рачаги, цинги къиямасеб къоялъ захӀматаб хӀисаб-суалалъул бакӀалда нилъее аварагзабазул, вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул, лъикӀал умумузул шафагӀатги Аллагьас камизе тугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Тананги Аллагь. Ази, балагьараб мехалъ гьазие цо сагъат рокьун ругел ккола. Гьанже балагьила гьазухъ. Суал буго, гьимал. Нилъер Шамил имам чамалил соналъ гьавурав? Кверги эхеде битӀун вахъай тӀаде бице. Гьая, магӀарулал, 1900-илан. Гьа. 1992. МагӀарулал абе жо. Гьа, вахъа, гьас бицана. Вахъа хададе. 1800. Чамалил сагъ? Гьа. Гьа, вачӀа. ВачӀа, вачӀа. Гьая, дуца щиб бицихъе муй? 1797. Гьеб ккола 1797-абилеб сон. БичӀчӀараби? Гьавураб сонха. Гьанже цоги суал бачӀинарищха, кидал хварайилан абун. Дица бицина, кидал хварав нилъер Шамил имам. Гьая. Цо дагь цӀикӀкӀинавуна гьав. Гьая, цогиясул. Тысяча? МагӀарулас? 1871. Гьасие кье. Гьа, гьасие щиб бокьун бицизе? Бице. 1780. Гьеб соналъ щив гьавурав? ГӀочӀа, гӀочӀа. Нилъер имам накълулъараб заман кколеб буго 1871-абилеб сон. Гьеб 4-абилеб февраль сон церекъад букӀана, нилъер гьаниб фонд «Инсаналъ» Шамил имамасул тӀахьалги росун гӀезегӀан чагӀазе рикьана. Аллагь разилъаги фонд «Инсанги» Къурбанги, нилъер гьаниб районалда къваригӀарабщин чӀезабизе вугев чи вуго Къурбан, къваригӀарабчиясухъе а. Гьанже цоги суал буго, нилъер авараг чамалил соналъ гьавурав? Гьая? 362. Цо цӀикӀкӀинабулелищ хъанусаб киналго? Кье гъосе, цо дагьаб жо къоялъ бицинавари нилъеца. Гьавс. 570-й, 71-й. Гьедин хӀисаб гьабулаха, 72-й, дов заман барамха цо сон тӀаде гьаб бачӀунеб батилаха. Цоги, лъимал, гьанже аварагасул чан вас вукӀарав? Ва гьаб киназул лъалев? Гьа. Микьго васи? Анкьго вас. Гьа, гӀочӀехъални тӀаде рахъанга киналго. Гьа, бице дос. Чан вас вукӀарав? Лъабго вас. ЦӀарал лъали? Къасим, ТӀагьир, Ибрагьим. Кье досе. Гьанже гьел лъималазул эбелалда цӀар къваригӀун буго. Лъабго вас вукӀанилан, лъабго васасул эбелалда цӀар къваригӀун буго. Гьай, Аминат. Гьел батӀи Аминат гьетулай. Гьай. Хадижат. Киназулго, лъабазулго эбели? ХӀава. ХӀава нужер гӀагар гӀадан ятизу. Гьа. Марият. Марият лъил эбел? Гьа, бакат щвана гури. Бакат щвара зехеда квер битӀугел. Гьа, доцояс. Ибрагьимил эбел. Гьа, хутӀара кӀигоязул? Хадижат. ВачӀа. Жеги хутӀарищ гьенир? 727. Инструментазул набор. 727, 727. Духъищ буй? ВачӀа. Кьеси. 900, 900. Кино рикӀкӀун лъан. Мун щас уш? 900. Гуро, 900. Мун щас гуро, 900 гуро. Цоги жоги кье. Гьаб 900 тӀад бугила. Я. Ма. 667. 667. ВачӀа. ГӀабдулхӀамид, доб номер кибехун дабана? Гьабиле. Эги кьелан ханцах. ЛъикӀ балагье номеразухъ нуж, къосе гурин. 667, 667. ЛъикӀ балагье номеразухъ. Кье цоги кье. 905. 905. Гьаб руччабазе гӀажаб буго, руччаба гьекъезе батила. Цоги жо кье магьалъ нилъеца. ЦӀикӀкӀун риччан лъикӀ русал. 631, 631, 631. Цоги вас. ГӀабдулхӀамид, 905 тӀадаб бугила. 436. 436. 436. Чайник, электрочайник. Чи? Гьалъул чи ватичӀони нанлъун толев. Чайникалда гьал чи ватичӀо. Цоги жо бахъ. 436. 436. Ана, дур чайник. Ана. 912, 912. 912. На. Гьабги тана, гьаниб цо рухӀияб рахъ цӀикӀкӀинабилин. МигӀраж, мигӀраж, гурищха? Нужеца бицине мигӀражалъул? Дала дуруса, гьанже гӀадерц. Гьа, щибаб бице? Гьанже гьанеке. МигӀражги Исраъги кӀиго жо буго, 27-леб сордоялъ гӀемерисез абураб, нилъеда лъазе бичӀчӀизе кколеб жо. Къуръаналда жаниб Аллагьас абун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. صدق الله العظيم. Аллагь вацӀцӀадав вуго жиндица МухӀаммад авараг вачарав Маккаялдаса, Масжидул ХӀарамалдаса Иерусалималде. Гьеб жоялда цӀар буго Исраъ. Исраъ, къаси вачин, Маккаялда вегун вукӀарав чи, ХӀамзатидаги, инсувац ХӀамзатги, вацгӀал ЖагӀфаридаги гьоркьов вегун вукӀарав чи, тӀасан рагьунги бачӀун, Жабраил малаикги вачӀун, Жабраил малаикас вахъинеги гьавун, дуда хадув ахӀун витӀун вуго жив, вилълъа, вахъа къватӀиве. БачӀун буракъи, буракъалда рекӀинеги гьабун, Жабраил малаикас вачана гьев Иерусалималде. Жакъа гьада рагъалги ругеб, Палестиналда бугеб, дуниялалда лъабали хирияб мажгит бугеб бакӀ буго Иерусалим, гьениги вачун кинаниги аварагзабиги данделъун, гьеб мехалъ гьел аварагзабазе цеве вахъун жамагӀат гьабун какги бан, гьеб иналда цӀар буго Исраъ. Гьеб буракъги гьадаб бакӀалда аварагзабаз жодор чуялги доаги рухьунел рукӀараб бакӀалда гьадабги бухьун, Бичасул авараг МигӀражалде ана. МигӀраж буго гӀараб мацӀалъ лестница малин абулеб жо. Гьениса вахун, анкьабго зоб-ракьги жиб-жиб зодове щвараб мехалъ рагьун, жиб-жиб зодов вугев аварагасулда цӀаралги руго рехсон, тӀахьазда, гьанже гьагъазул дандчӀвайги гьабун, дадаккун цеве ун, цеве ун, Сидратул Мунтагьаги, гьеб мехалъ дора жив щвана гьеб бакӀалде, дол къадар хъвалел къаламазул кьири жинда рагӀулеб бакӀалде жив щвана. Цо пуланаб бакӀ щвараб мехалъ Жабраил малаикцин чӀана, гьалдаса хадуб тӀокӀаб дальше ине жиндир изну гьечӀо, мун ине ккола, МухӀаммадилан абун. Гьагъадин, алжан-жужахӀги, гьеб мехалъ кинабниги жаниб бугебщинабги, Жого Аллагь жиндир беразалъун вихьарав чи Бичасул авараг гьев вукӀана. ГӀемерисел гӀалимзабаз абураги буго, гьеб мехалъ гьеб макьилъ букӀараб жо гуро гьеб. Яги мисалалъе цебе тӀамураб жо гуро гьеб, рухӀалдалъун букӀараб жо гуро гьеб буго, черхалдалъунги рухӀалдалъунги гьадаб бакӀаса бусада вукӀарав чи хинаб бусен, гьадаб щинаб жоги бихьун, тӀадвуссун вачӀун Бичасул авараг гьадаб бусен цӀолоралде Аллагьас гьагъав рокъов вачараб жо. Гьеб бакӀалда Аллагьас гъосда щуябго, 50 какги лъуна. 50 как лъураб мехалъ тӀадвуссун Мусахъе щвараб мехалъ Мусаца абуна: «Щиб дуда Аллагьас тӀадкъараб?» ГӀалайгьиссалам. Аварагас абуна, гъосда 50 как лъуна. Жинца жиндир умматалда Бану Исраилазда цӀакъ яхӀ бахъулеб букӀана. Гьеб мехалъ гьезухъа гьеб тӀаде босун бажаричӀо, гьезие цӀакъ захӀмалъана. Дур гьеб умматги загӀипаб уммат буго, гьеб 50 как бан дур умматалъухъ бажаруларо, МухӀаммад. Аллагьас гьаре, гьеб бигьалъи гьабейилан. Аллагь аварагас тӀадвуссунги ун гьарана Аллагьасда тӀаса рехе, щуго как тӀаса рехана. Гьединаб къоялъ Мусахъе вачӀун, Мусаца гьедин абун, тӀадвуссун рехун, щуго как хутӀан малъи абулеб букӀана Муса аварагас, гьебги дур умматалъе захӀмалъизе буго, жеги гьаре тӀаса рехейилан абун. Аварагас абуна: «Валлагь, гьанже жо нечана Аллагьасда тӀокӀаги тӀаса рехизе абизейилан», абун, гьеб мехалъ Аллагьас къотӀи гьабуна, гьеб жинца тӀад лъезе букӀараб 50 какалъул кири, гьеб щуго нужеда тӀад тана, гьеб буго дур умматалъе сайгъат, гьеб мехалъ гьеб 50 как барагӀанси кириги нужер букӀине бугилан. Гьебали гьеб къокъ гьабун анани, абунани, Исраги МигӀражги. Гьанже нилъеда ракӀалде ккезе бегьулароха, Аллагьасул, МухӀаммадица абилищха, Аллагьасул затги, Аллагь вичӀчӀиги гьеб гӀадамасул нилъеда просто бицун къаркъалаялъ нилъер гӀакълуялда кӀоларо гьеб хадуб гьез, бицизе кӀолеб жо гуро гьеб. Кин букӀуни, щиб букӀуни, Аллагь вихьиги, гьеб нилъеда хӀалтӀуларо. Гьанже Аллагь дова тӀад вугилан абураб жоги кьолареха долъ. Гьаб зобракьги, гӀаршги, щибго жо бижилалдеги Аллагь вукӀиндалха вугев, гьабсагӀат вугеб къайдалъ вукӀана, Аллагь кидаго вукӀана, цо бакӀилав жо букӀунаро, тӀад гъоркьилав жо Аллагьасе букӀунаро. Гьединлъидал дове ахӀана Аллагьас просто гъобгощинаб захӀмалъиялда хадуб, авараг кӀодо гьавун, дуниялалда тӀад дутӀасе хирияв чи гьечӀо жиндие, анкьаго зоб-ракьги малаикзаби щивниги чи жин бакӀаде, жив вахинчӀеб бакӀаде Аллагьас дандчӀвай гьабун, гьоболлъи гьабурав чи вуго Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам. Гьедин гьес абураб мехалъ, тӀадвуссун вачӀараб мехалъ, къурайшияз инкар гьабиларищха, гьадинги божуларел рукӀарал къурайшиял, цояв вачӀун вугилан вукӀуна бицизе. Гьеб бохтул кодоресейин МухӀаммадилан, гъос цояб хӀетӀе босун буго кодобе. Цоги абун буго, гьаб цоябгилан, вас, гьаб цояб гӀодобе биччан, цоябги босиларищха кодобе. КӀиябго цадахъ босилан абун буго, босун гьечӀо аварагас, босилищха. Валлагь, гьеб кӀиябго хӀетӀе цадахъ кодобе босуларо, дуца жо МигӀражалде щванищил дуца абулев вугилан абун, гъодигӀангиха тӀад изавац гьаризе байбихьана гъол. Гьеб мехалъ рачӀана гъол Абу Бакар асхӀабасухъе, гьадаб дур гьудулас бицун жо рагӀичӀищин. МигӀражалдеги щун вачӀин вугин, гьеб абун батанани, гьел тӀасе цӀикӀкӀараб абун батани, гьес битӀараб гуро бицунараб жо гьелда божарав вугилан абун Абу Бакар асхӀабас. Гьелдалъун щвараб цӀар буго гъосда Сиддикъ, ритӀухъавилан абураб. Гьанжеги цӀехезе чӀоларелъул къурайшиялги капуралги. Гьеб мехалъ абуна, Иерусалималде моцӀрол нухалъ манзил букӀана, гьазул караванги, даран-базарги бачун унел чагӀи рукӀиндалха моцӀрол манзилалъул рикӀкӀада бугеб, Иерусалималде жеги чвечӀев, гьеб мехалъ чи вугелъул, батанани бицинхайилан Иерусалим кинаб бакӀ бугеб, Байтулмукъаддас кинаб бакӀ бугеб, щиб дова бугеб, гьагъа цебеги босун бачӀун Жабраил малаикас бихьизеги гьабун, гьаб уголалда гьаб, гьаниб гьаб, гьаниб гьаб, гьагъаб кинаб жо Бичасул аварагас гъозда бицана. Жеги нужер даран-базаралъ бачун араб караван, гьев варанаби бакъ тӀерхьиналде щвезе бугин, нужер аниланги бицана Бичасул аварагас. Дозан гьанже гӀадин телефоназ ахӀун хабар лъаларелъул, доб варанабазул хабар бицана, гьанже гӀадамал чӀун рукӀана балагьун. Киналда аварагасул рагӀи мекъса ккела, щиб бицананиги авараг мекъса кколев вугичӀелъулха, гьадаб бакъ тӀерхьизехъин инеги букӀун, долги рихьуларого, бугеб мехалъ Аллагьас аварагасе мугӀжизалъун чӀезабуна бакъ, гьадал чагӀи аварагас абураб бакӀалде щвезегӀан караван, гьеб мехалъ гурони бакъ тӀерхьинчӀо. Гьеб гьелда релълъарал жо цӀакъ гӀемер рукӀана Бичасул аварагасда, мехалъ гӀемерал чагӀи рихьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо чи вихьун вуго МигӀражалде ун мехалъ Жабраил малаикас асулги ккараб жоха. Гьеб мехалъ цо чагӀи рихьун руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бетӀералда кьелъго кьабун бетӀер бихъихъизабун, цӀидасан гъогу къайлъун. Кьелъ кьабун бетӀер бихъихъизабун цӀидасан лъун. Я Жабраил, я дир гьудул, гьагъал чагӀи щал? Гьагъал чагӀи руго дол мехалъ как базе, радал рахъизе бакӀ лъулел рукӀарал чагӀи. Доб бетӀер бакӀ лъулеб букӀараб, хинаб бусааса кодобе босизе бакӀ лъулеб букӀараб бетӀер, гьанже буго доз кьур кьабун, кьелъ кьабун, бихъихъизабулебги. Гъобги гъолда релълъараб, щибал чагӀазе бугеб мунагьги гъодинаб жо бихьана. Цоги гъозда бихьараб жо буго, Жабраил малаикасги аварагасдаги, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чагӀи ругоанила цебелъун кӀиго гьанги, цо бацӀцӀадаб лъикӀаб тӀагӀамаб свежий гьан, цо бугила турараб махӀ цараб гьан. БукӀаралъ гьаб лъикӀа гьанги тун, квеша гьан кванал ругила. Гьал чагӀи щал, Жабраил? Валлагь, гьел чагӀи ругин, хӀалала чӀужуги йигев, гьебмехалъ жинди бегьулей, букӀаралъ гьагъа чӀужуги тун, доб цорахъалде хьвадун, телефоналъ рокьиги гьабун, гьебмехалъ ккел гьабун батанангиха, чияр гӀаданалъухъе уней чи. Гьединго хӀалала росги вугев гӀаданха, гьебмехалъ хӀарамаб бакӀалде хӀалтӀулей. Гьебги гьелда релълъараб жо Бичаса аварагасда гьеб сордоялъ цӀакъ гӀемераб жо бихьана. Гьеб нилъее сайгъатлъун кьураб жо буго, гьебмехалъ гьеб щуябго какги, щибаб мигӀражалъул асар гьеб какалда жаниб чияс щолилан буго гӀемерисел вализабазе, гӀемерисел вализабазе щвараб фатхӀуги, щвараб рагьиги гьеб какил щолилан буго. Как нилъеца унго-унго балевани, нилъер кинаниги проблемаби решать гьабулеб жоги как буго. Щай Къуръаналъ абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар», кинаниги мункараб, къабихӀаб, инжитаб, фахӀишаб жоялдаса какал цӀунулилан. Амма ШагӀранияс абун бугоха, жуни какдаса нахъе унеб мехалъ, букӀине ккола хӀал, Аллагьасул букӀине ккола хӀал адаб гьабунгутӀиялъ, как бан хадуб жив нахъе унел, жив нахъе унел, цо бикъизе бикъун, ханаса цеве, жамагӀаталда цеве цо цӀогьор вачун вачӀани, кигӀан нич букӀинаро гьесие, гьедигӀанги нечон унелха. Гьедин гьечӀищха нилъеда абун бугеб, как барарго бищун лъикӀ гӀамал буго как, как бан лъугӀарагго нилъеда Аллагь аварагас малъун буго, нужеца астагъфируллагь абун тавба гьабейилан. Как бан хадуб щай тавба гьабизе кколеб букӀараб? Нилъеца гъоб как унго-унго гьал бангутӀиялъ. Гьагъаб тӀарикъатила хъван буго тӀахьазда, тӀарикъат тӀокӀаб жо гьечӀонаниги, гьагъаб цо кӀиго ракагӀатги Аллагьги ракӀалде щун, баялъе гӀоло босизе ккунги босизе кколеб жо буго, щай гъоб гӀемераб Аллагь рехсеялдалъун гуронани, гьагъаб устарас малъараб зикру рекӀелъе ун гуронани, гъоб чиясул ракӀ бацӀцӀалъизе рес букӀунаро. Гьединлъидал гьагъаб цохӀо какги бан, гьагъаб какалъ нилъго цӀуниялъе гӀоло гӀаги, чияс устарасухъеги ун, вирдги босун, гьагъаб рецепталда тӀадги хӀалтӀун, гьагъаб хӀалтӀизе вичӀунев чи вацӀцӀалъи цӀакъ захӀматаб жо буго. Аллагьас нилъее лъикӀ гьабизе квеша тезе тавфикъ кьеги. Гьанже нилъехъе тӀаде вачӀарав гьобол вуго дов Къараман ХӀажиясул мажгит, Шамил имамасул цӀаралда бугеб мажгиталъул дибир Сулейман МухӀаммад, гьесие кьела рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь Къуръане говорит: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. Ты, говорит, скажи, о Мухаммад, если вы любите Всевышнего Аллаха, а это очень важным является. Представьте себе, если мы умрём, будучи людьми, которые не любят Всевышнего Аллаха, без любви ко Всевышнему Аллаху ничего хорошего нас не будет ждать. Все проблемы, которые были у нас на этой земле, они нам малым покажутся относительно того, как нас Всевышний Аллах встретит. Потому что Пророк, صلى الله عليه وسلم, говорит: «Кто скучает по Всевышнему Аллаху из-за любви к Нему, Аллах, говорит, по нему тоже скучает». То есть Аллах его так встретит, что ему все прелести этого мира, они ничтожными покажутся, настолько он будет рад. А кто, говорит, не хочет встречи со Всевышним Аллахом, Аллах, говорит, тоже не хочет видеть его. Аллах его так, говорит, встретит, что ему вот эти всякие трудности, всякие испытания, потери близких, там, бедность, болезнь, это всё ничем, говорит, это покажется ему относительно того, как Всевышний Аллах его встретит. Поэтому это основа всего, любовь ко Всевышнему Аллаху. И Аллах говорит: «Ты скажи, говорит, о Мухаммад, если вы на самом деле достигли этого успеха, что вы уже на самом деле полюбили Всевышнего Аллаха, если вы думаете, вы можете определить следующим образом, правдивы ли ваши чувства, на самом ли деле вы любите Всевышнего Аллаха». Каким образом? Пусть, говорит, они за тобой следуют, за твоими велениями. То, что ты говоришь, пусть они соблюдают от души. Не так с отвращением, с нежеланием, ради чего-то. Раз ты говоришь, вот следуя твоему взгляду, подстраивая свои понятия под твои понятия, так как ты подстроился под веление Всевышнего Аллаха, пусть вот так, говорит, они следуют за тобой, тогда, говорит, Аллах полюбит. Вот определяющий фактор. Этот аят очень много мы слышим, и у нас бывает такое мнение тоже, что мы на самом деле полюбившие Всевышнего Аллаха. Вот на маджлис пришли, неспроста же пришли, на джамаат намаз ходим, тоже же неспроста. И многое другое мы пытаемся делать относительно тех людей, которые не делают того, что мы делаем. У нас бывает такое мнение, вот всё-таки мы же делаем, значит, у нас есть любовь. Вот мы следуем за пророком, саллаллаху алейхи ва саллям. И вот теперь один такой момент я хотел разобрать, просто один мелкий момент из жизни, из религии, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что Всевышний Аллах сказал: «Если все люди, они перестанут грешить». Представьте себе, люди, они вообще грех делать перестали, ошибки делать перестали. «Я, говорит, этих людей уничтожу, говорит Всевышний Аллах. Потом, говорит, вместо них создам других людей, которые будут грешить, будут просить у меня прощения, я их буду, говорит, прощать». То есть поняли же систему Аллаха, адат Аллаха? Кроме пророков, Аллах других людей сделал подверженными ошибкам и грехам. Это Аллаха воля, Аллах захотел, это любовь Аллаха, чтобы люди, они ошибались. Это одна сторона. Другая сторона, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». О те люди, которые уверовали всего лишь языком, до чьих сердец иман не дошёл. То есть обращение к лицемерам идёт. Вы, говорит, не говорите плохо о мусульманах. Почему? Потому что они будут неправильно себя вести. Мы же поняли, что Всевышний Аллах сделал, что мусульмане, они будут ошибки допускать, они будут неправильные вещи делать. Если мусульмане будут себя неправильно вести, вы о них плохо не говорите, говорит. Не когда мусульмане правильно себя ведут, когда они неправильно будут себя вести. И не думайте, говорит, о них плохо. Вот представьте себе, наши глаза видят, что человек явно что-то неправильно сделал. Но нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Не думай об этом человеке плохо. Если даже твои глаза говорят, что он неправильно делает, то пусть твоё сердце, оно так не считает». Поняли, какое испытание? Теперь вот давайте посмотрим, мы можем или не можем следовать за пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, в этом вопросе, не думать плохо о людях. Если мы, например, сейчас поймём, что мы не можем следовать, это признак того, что мы Аллаха не полюбили и что Аллах нас не полюбил. Просто сивак проводить по зубам — это не проблема. Пойти на джамаат намаз — это не проблема. Вот серьёзный вопрос. Нам посланник Аллаха амру делает, чтобы мы плохо не думали, и ещё этим самым мы можем выйти из списка лицемеров, потому что тут сказано: «Вы, говорит, люди, которые сердцем не поверили Всевышнему Аллаху, всего лишь языком поверили, которые делают сужда, намаз, хадж делают, но всё равно в сердце у кого ширк есть, внутренний ширк, вот к ним обращение». Если мы, допустим, не будем плохо о мусульманах думать, не будем о них плохо говорить, мы последовали за велением посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и полюбили Аллаха, и Аллах нас полюбил, и мы вышли из категории лицемеров. Вот эти две вещи вот сейчас вот у нас получается делать или не получается делать, вот в чём вопрос. Вот всегда была такая система. Вот сподвижники, радияллаху анхум, они тоже были людьми, которые совершали грехи. Вот все грехи, которые в хадисах упоминаются, зина, там, воровство и другие, все грехи, которые в хадисах, которые пришли, это грехи, которые совершали сподвижники, радияллаху анхум. То есть они не были безгрешными людьми. Но вместе с этим они были дружными, они были такими братьями, они были единым целым. Как им это удавалось делать? Разве они не видели друг друга ошибки? Почему тогда у них братство было? Как это единство можно сохранить? Мы же все к единству призываем. У них метод лечения, метод достижения единства, даже если глаза говорили одно, но сердца, они думали хорошо, не видели их ошибок. Как это получалось делать? Они любили пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, они о нём забывать не могли. А он, пророк, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, он хорошо, он понимал лучше всех эту религию. Он и понимал, что Всевышний Аллах сделал людей ошибающимися. Это Аллаха любовь, это Аллаха воля. И у него обо всех мусульманах было хорошее мнение, хоть они были с недостатками. Любя пророка, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, через его сердце они смотрели на весь, на всё они смотрели, и на Всевышнего Аллаха. Как пророк, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, любил Аллаха, они тоже любили Аллаха, не как им нравится. Они на своих родителей смотрели не так вот по крови, а вот как пророк, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, смотрит на их родителей, как пророк, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, смотрит на грешных людей. На каждого человека у них своего взгляда не было. Через сердце пророка, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, как через бинокль, они видели, кто какое положение имеет. Поняли же, да? Аллах же любит людей, грех которые совершающих. Это же Аллаха система такая. И они тоже любили, потому что посланник Аллаха любил, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Вот почему между ними не было разногласий. На сегодняшний день почему у нас разногласия? Человек, он может столько времени достойно себя вести, и он одну ошибку если допустит, уже человек его списывает со счетов, он про него уже всё время плохо говорит. Потому что у нас много шейхов получилось, сердечных шейхов. У нас в голове бывает один устаз, духовный наставник, истинный наставник, у него вирд мы взяли и так далее, а в сердцах у каждого свой наставник бывает, человек больше всех, кого он любит. Если, например, я кого-то больше всех люблю, я, допустим, мой отец, допустим, любит кого-то другого больше всех, и у нас один духовный наставник, у нас автоматически между мной и между отцом единства не будет. Потому что кого я люблю, я через его сердце буду смотреть на всё. Через того, кого мой отец любит, сердце, он будет на всё смотреть, а у них сердца могут не совпадать. У кого-то любовь к дунялу, у кого-то любовь к чему-то, к авторитету, разные моменты, зависть и так далее. И у нас, хотим мы того или не хотим, не получится друг другу делать адаб. Я как сын не смогу ему обязанность соблюдать, адаб делать, он как отец за мной достойно ухаживать не сможет, хочет он того или не хочет. Поэтому для нас самым главным настоящим шейхом, маяком кто должен быть? Человек, не именно у кого какое-то имя, из какого-то тухума, человек, кого нам Аллах порекомендовал. Человек, у которого нет в сердце какой-то грязи, любви к мирскому. Чистый человек от всяких своих моментов. Если мы сможем подтянуться в этом направлении, работу хорошую сделать, я, мой отец, мои друзья, моя жена, мои соседи, кто бы там ни был, если мы все сможем вот сердцами туда посмотреть, через его сердце мы будем на всех и на всё одинаково смотреть, как это делали сподвижники, радияллаху анхум. И вот то амру, которое сделал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, чтобы мы не думали плохо о мусульманах, нам сделать, у нас получится это реализовать. По-другому, как бы мы ни пытались, у нас этого сделать не получится. И вот несколько таких моментов, просто пример приведём: система доброты, система зла. Вот, допустим, был такой случай, когда вот пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он пришёл к Зайду, радияллаху анху, к своему бывшему усыновлённому сыну. Сподвижник, один из самых достойных сподвижников был, и был уже ниспослан аят о том, что усыновление, оно аннулировалось, оно отменяется. То есть усыновлять нельзя, можно опекать, брать на опекунство детей можно, но сыном назвать нельзя. Поняли же, да? И вот когда уже было аннулировано это решение, его жена Зайнаб, радияллаху анха, когда он пришёл к нему домой, он дома не находит это Зайда, находит Зайнаб. И в этот момент у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, появилась тяга к Зайнаб, радияллаху анха. Он посланник, он безгрешный, он чистый человек. Он всё, что делает, только делает с внушения Всевышнего Аллаха. И теперь, для чего это всё делалось? Аллах для чего это сделал? В то время был такой адат: если человек женится на разведённой своего усыновлённого сына, на женщине, которая была бывшей женой своего усыновлённого сына, Это считалось, как будто он на своей дочке женился. А это же на самом деле не так, он же не сын его. И чтобы вот это хӀукму, чтобы люди поняли, Всевышний Аллах ему такую ситуацию создал, чтобы он женился на Зайнаб, которая будет разведённой от Зайда. Об этом Аллах ясно в Коране говорит, где Всевышний Аллах показывает, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он скрывал свою любовь к Зайнаб, когда она ещё замужем была. И Аллах говорит: «Зачем ты эту любовь скрываешь, боясь людей? Нужно, говорит, Аллаха бояться». Об этом Аллах в Коране открыто говорит. И потом говорит, как они развелись, Зайд и Зайнаб, когда идда закончилась, мы, говорит, это я, говорит, выдал за тебя её, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Вот Рамадан аль-Бути говорит, рахимахуллах, этот аят, говорит, является самым большим доводом на то, что Коран — это не речь пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Он призывал, чтобы люди за ним следовали. И вот этот момент, прямо в Коране, когда упоминается, он бы не стал, говорит, вот этот момент свой открывать. Это, говорит, речь Всевышнего Аллаха. Ему было бы невыгодным вот этот момент раскрывать в Коране, если бы это его речь была бы. Но Аллах его испытал. Он не смотрел на мнение людей, чтобы это хӀукму вперёд пошло. Теперь на сегодняшний день у мусульман нет никаких претензий. Мусульмане знают, что это всё произошло для чего? Для того, чтобы это хӀукму, чтобы мы поняли. Поняли же, да, этот момент? Но есть целые YouTube-каналы и так далее. Ещё с тех времён не мусульмане делают работу, они показывают нам наши же книги. Вот имам Табари, рахимахуллах, открыто эту историю приводит. Они читают на арабском языке, эти востоковеды, неверующие люди, и они говорят: «Посмотри, Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, за кем вы следуете, он, говорит, человек был, человек страсти. Он, говорит, на самом деле, это, говорит, всё он вот так обманывал, говорит, людей, чужую жену, говорит, полюбил и так далее». Поняли же, да? Как эта работа происходит? Но мы же, допустим, мусульмане, мы же, например, понимаем, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он был чистым человеком. Даже если наш акл, допустим, подумает, как он такое мог сделать, мы же знаем, мы же верующие люди. Он же от себя ничего же не делал. Только для того, чтобы хӀукму вперёд пошло, чтобы показать, какое решение он для этого сделал. Это люди, то, что делают неверующие люди. Теперь, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, находился в предсмертном миге, в этот момент пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Дайте, говорит, мне бумагу, чтобы я написал завещание, после которого вы не будете заблуждаться, вы не заблудитесь». Поняли же, да? Заблудшие течения не будут. Но сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, до этого просил у Всевышнего Аллаха, чтобы Аллах эту умму не разделял, чтобы не было заблуждений в этой умме. И Аллах сказал: «Этот момент уже, говорит, решён. Твоя умма разделится, говорит, это Аллаха такой хӀукму такое», чтобы он об этом не просил. Он же знал этот момент, что Аллах уже определил, что умма будет разделяться. Но вместе с этим пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в конце своей жизни говорит: «Дайте мне бумагу, чтобы я это завещание вам оставил, после которого вы не заблудитесь». Когда сподвижники хотели ему бумагу дать, Умар асхаб, радияллаху анху, говорит: «Не нужно, говорит, ему бумагу давать, чтобы он завещание написал. Нам, говорит, достаточно книга Всевышнего Аллаха, Коран». Вот эту историю шииты, они её как дважды два, они знают, даже их дети знают. Почему? Они говорят, Умар, говорит, радияллаху анху, он, говорит, человек, кого Аллах проклял. Он, говорит, посланнику Аллаха, говорит, сердце разбил. Умер, говорит, посланник Аллаха, будучи недовольным Умаром, радияллаху анху. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, что сказал? Когда сподвижники сказали: «Как, говорит, ты, Умар, можешь говорить, чтобы листок не давали, когда посланник Аллаха дай, говорит?» Умар говорит: «Нет, я сказал, не нужно давать. Нам книга Аллаха, говорит, достаточно». У них спор, скандал начался. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Встаньте, говорит, уходите, ибо перед посланником Аллаха не подобает такие споры вести». Так и не дали ему этот листок. Но Аллах в Коране же говорит: «То, что было ниспослано к тебе, ты доведи, говорит, о Мухаммад». Разве посланник Аллаха учитывал бы мнение Умара, радияллаху анху, если бы это нужно было завещание написать? Он же, Аллах то, что сказал, он сделал бы, правильно же? Но он же не сказал, всё равно, хоть ГӀумар так говорит, дайте мне листок же, он не сказал, для чего это всё он сделал. Имам Навави говорит, рахимахуллах, это, говорит, было сделано, чтобы люди после смерти посланника Аллаха могли этот иджтихад делать, что появятся имамы мазхабов, будут слабые люди, будут сильные люди. Если бы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, завещание написал одно, не каждый, говорит, выдержал бы, говорит, следовать за этим завещанием. Слабые люди не выдержали бы, говорит. Поэтому для того, что Умар, радияллаху анху, зная, говорит, что будет иджтихад, будут слабые люди и так далее, из понимания своей религии лучше, чем другие поняли, он, говорит, так сделал. Это, говорит, было как будто бы сыграли они с пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Мы-то это понимаем. Мы знаем, что Умару на земле уже был обещан рай, правильно же? Но вместе с этим шииты что делают? Вот этот момент они так распространяют, как будто он проклятый человек, как будто бы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, с разбитым сердцем ушёл ко Всевышнему Аллаху. Поняли же, да? Я это просто хочу показать, вот путь лицемеров, как вообще он всегда строился. Дальше про имаму мазхабов. Допустим, имам Шафи, радияллаху анху, говорит, чтобы после «Амин» говорили «Раббаль алямин», чтобы говорили. Вот его книга «Китабуль Ум» открыто написано, он говорит, если сказать, говорит, «Раббаль алямин» после «Амин», это будет лучше, говорит. Теперь люди какие-то говорят, заблудшие в наше время, ну, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, так не говорил, говорит. Имам Шафи в этом вопросе говорит, он ошибся, это, говорит, бидъа, говорит. Всякое нововведение, оно, говорит, в аду, говорит, будет заблуждение, и оно будет в аду. Обвинили имама Шафия в этом вопросе, что он адский человек из-за этого вопроса. Сами говорят, не, мы за ним следуем. Но вот же он, если по их мнению, это же бидъа же получается. Выявляют их ошибки какие-то, по их мнению, которые есть. И вот так до наших дней, вот мы видим, на сегодняшний день тоже люди на две части разделились. Одна часть, которая работу делает, естественно, они не пророки, ошибки тоже бывают. А другая часть просто вот сидит и вот ждёт, когда же какую-то ошибку он сделает, и он чисто сидит, ошибки выявляет. То есть путь лицемеру такой. И вот имам Шаърани, рахимахуллах, вот эту книгу написал. Это первый том. Посмотрите, какая книга. Вот такой ещё второй тоже том есть. Вся книга, она направлена на то, чтобы мы плохо не думали о мусульманах. Представьте, целых два тома вот такая книга, только один вопрос он разбирает. Чтобы мы плохо о людях, чтобы не думали. И он говорит, понимание религии человека, любовь ко Всевышнему Аллаху, уровень человека только, говорит, можно определить по какому критерию. Смотря на то, у него плохое мнение, насколько о людях, хоть они ошибки, грехи делают, и насколько у него хорошее мнение о людях. Это и есть фикъху, говорит, фиддини, говорит, понимание в религии. Поняли же, да? И вот сейчас любой из нас, гӀибадат делающий, гӀилму читавший, разницы нету, пусть просто посмотрит, какое у него мнение о людях вообще. Какое у него мнение о людях, точно такое мнение у него о самом Всевышнем Аллахе тоже. Не лучше и не хуже. Вот Закария аль-Ансари говорит, рахимахуллах, тот человек, который хочет хорошего мнения иметь о людях, пусть, говорит, от своих недостатков, говорит, очищается. Ибо он говорит, когда смотрит в зеркало, а верующий человек, как в хадисе пришло, он, говорит, является зеркалом для другого верующего человека. Правильно же? Верующий — зеркало для другого. Когда мы в зеркало смотрим, мы что в первую очередь видим? Мы же зеркало не видим. Оно же такое прозрачное, такое бесцветное. Мы себя сразу видеть начинаем. Свой образ в первую очередь, а потом зеркало тоже мы можем увидеть. Вот так же человек, когда он смотрит на другого верующего человека, в первую очередь он, говорит, свои качества, говорит, видит на этом зеркале, на верующем человеке. И пока, говорит, в нём хоть одно качество порицаемое будет присутствовать, этот человек, говорит, пусть даже не надеется, что он сможет выполнить веление пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, то есть хорошо думать о мусульманах. Это невозможно, говорит. Поэтому есть две категории людей. Чистые люди, у кого хорошее намерение, Как это понимается, они чистых людей любят. Хоть себя неправильно ведут, но любят они чистых людей, и они в судный день с ними будут. Есть грязные, заблудшие люди. Они кроме себя никого не любят. У них как макру истидрадж, как это было у Иблиса, Аллах их внешнюю сторону украшает. Им гӀибадат делать возможность даёт. Вообще у них с внешней стороны сумасшедшего уровня религия бывает. Даже если они мунафикы в сердце. Если у них хоть показуха, что бы ни было, как по Иблису, как Аллах Иблису дал, вот так же Аллах мунафикам даёт с внешней стороны вообще достойно себя вести. Щедрость бывает, грамотно они себя ведут, мужество и так далее. А человек, который вступил в тарикат, он не сможет вести себя с внешней стороны на 1 грамм даже лучше, чем какой он внутри есть. Если он внутри такой над сердцем не работающий человек, он всякий, что попало, он будет делать. Поэтому единственный путь, если мы хотим реально, чтобы мы были примером для подражания, чтобы было мужество, щедрость, чтобы плохого мнения не было, только работа над сердцем. Насколько нам то, что устар дал задание, мы будем правильно, чётко, без всякого грязного намерения выполнять, Аллах нам поддержку будет делать, и настолько Аллах будет украшать, и ризкъи будет давать с внешней стороны, потому что нам оно как фитна не будет, и амал хороший будет давать. Почему? Потому что это нам самодовольство не вызовет. То есть и этому человеку Аллах будет давать, чистому человеку. Пусть Всевышний Аллах поможет нам понять. Альхамдулиллахи Раббил аламин. Цо лъабго салават битӀизе буго аварагасде. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Нилъ ругоха имам ШафигӀил мазгьабал чагӀи. Гьанже лъималазе буго суал: имам ШафигӀиясда цӀар щиб, эсул инсудаги цӀар щиб букӀара? Имам ШафигӀияс цӀар букӀана МухӀаммад, инсул цӀар Идрис. Идрисил МухӀаммад ШафигӀияв. ВачӀая, гьабчӀахъад. Гьанже Абу ХӀанифа имамасда цӀар щиб букӀана? Абу ХӀанифа имамасда эсул инсуда цӀар щиб букӀара? Лъица бицун бугеб? Бице. НугӀман. Инсуда? ВачӀа, инсуда цӀар хадуб бицин дуда. Инсуда цӀар щиб букӀара лъида лъалеб? НугӀман. Абу ХӀанифа абулеб азул гӀарабазул къагӀида буго. Бищун кӀудияй ясалъул васасда цӀар абула, пуланчиясул эмен, пуланчиясул эбел, гьадин абулеб, кунятил абулалда. ЦӀар гъоса букӀана НугӀман, инсул цӀар букӀана Сабит. Гьанже нилъер имам ШафигӀияв кив гьавурав? Мадинаялда гьавичӀо, гури? Иерусалим. БитӀун бугелъул? Гьесие кьезе бегьула. Щун букӀараби? Точнее, лъица бицине, чӀахӀиязги бицине бегьула. Гъазза. Сектор Газа гьечӀищ гьанже бомбить гьавулеб бугеб? Гьаб къварилъиялда бугеб имам ШафигӀи, нилъер имам гьавураб бакӀ буго Гъазза. Гьев гьавуна, вукъана кив? Макка цӀакъ хирияб нужее, машалла, доре рачаги Аллагьас нуж киналго. Маккаялда, мунги Макка хирияб чи вукӀула. Гьаб жамагӀат, ГӀусман, дур жамагӀат вуха гьанже. Лъица? Мадина. Мадина нилъер имам, чи, имам Шамил вукъана. Египет, Египет. Щиб шагьар? Египет кӀудияб бакӀ буха. Кьеси. Каиралда вукъун вуго имам ШафигӀияв. Каиро, Ал-Къагьира, Египеталда вукъун вуго имам ШафигӀияв. Цогиги имамасул хӀакъалъулъ, имам ШафигӀияв чамал соналъ хварал буго суал. Хвараги гьавураги сон. Имам ШафигӀияв чамабилеб соналъ гьавурав ва чамабилеб соналъ хварав? Гьа. Аллагьасда лъалеб битӀараб бугеб. Ну, гьеб къабул гьабичӀо. Гьа. КӀигоцин кьезе бегьула. 150 гьижрия тарихалъул 150 соналъ хвана имам ШафигӀияв, 204 соналъ. 54 сон гӀумруялъ вугеван. Гьанже гьаб цо кьуризабилищ гьанжеги, щиб гьабилеб? Гьанже нуж дагьал чӀагӀунги ратила букӀананиги, цо гӀумралъе белгьунел гьечӀищ нужер цо гӀишкъу, шавкъ? КӀи-кӀи ккунищ гьал гьабил, цо-цо ккуни? Ма, дус ккве. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. 81, 81, 81. Подходите. Моя. ГӀемераб мехалъ ккве чӀезе бегьула. بسم الله الرحمن الرحيم. ВачӀа. Ана. Гьану. Цо, цо бахъ. 175, 175. КӀулал къварагӀарав чи вачӀа цеве. Лъихъ вуго 175? Ади. 204, 280, руччабазда рагӀулеб бугищ? Ва, гьаб щиб жо гьадин? Мягкий. ГьантӀа лъун те, гьанже. 172, 172. Гьал номерал кире унго бичӀчӀулеб дида. Ва, гьаб щиб жо гьадин? Чайник. Чайник. 860. 860, 861, 860. Я, 860 уйт. Чайник ичӀас щвара. Гьанже цо дагьаб сабру гьабеха, диналъул вацал, щиб гьабила? 531, 531, 501, 531. Гьаб турчазда жубу. 531. Подходите. 838, 838, 838, 838. Гьану, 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 чӀа, гьадин. ЧӀа. Щиб номер? 434, 434. 434. ГьечӀогури. Гьав вачӀин вуго цо. Щиб дун номер? Ихьаха. 434. Щиб асикьулеб? Гьабила, гьабила, гьабила. Буго гьаб 434. Давай, ине бегьула. Ла, диналъул вацал, цо хӀежалде араб мехалъ букӀуна дора, битӀун хӀежги гӀумраги лъугӀараб мехалъ цо хӀарачӀ базаралде унаан цо ахирисеб рукну гьабизе. Доба щваращинаб жоялъул асарги лъугӀун, ахиралда цо машинабиги дол одеялазул пуховый гӀанна одеялги цӀезарун тӀадрусунаан, рокъов чӀвазан дагӀбадизе дагӀбадун. Гьедин жо ккезе гурин хъанцӀа нилъер мажлисалда, сабру гьабе. 447, 447, 447, 447. ГӀусмани беринчӀоха, ма, гьабги. Гьажалги кьеха батин. 834 букӀарабищ? 898. 898, 898. Бугеби? Гьаб ахирисеб буго разыграть гьабун. Гьагъаб гуро, гьаб асулги кьезе. Цо. Я. Щиб я? 427, 427. اللهم صل على سيدنا محمد. КӀиго Къуръанги ружги. Щи? Азичирка. Аллагьас гьедин рохизарегиха кидаго, дуниялда ахираталдаги башвана къо бачӀунгеги. بسم الله الرحمن الرحيم. Бищун кӀудияб, бищун къиматаб сайгъат буго гьанже. 456, 456. А, гьеб бичӀа абиле? Пока абилари. 456. Ая, цоги Къуръан, гури. 519, 519, Къуръан буго гьесиги. 519, 519. На. Кто? Буго руччабазул первый уровень, третье место. Исаева ШугӀайнат Шамиловна, буги? Гьанже кӀиабилеб. Сагиднурова ФатӀимат Магомедарифовна. ТӀоцебесеб Магомедова Муминат Алиевна. Второй уровеналъул. Лъабабилеб бакӀ. Файзулаева Марьям Абдулаевна, нужер цӀарал лъалеб батилаха, кӀиабилеб бакӀ Мусаева Аминат Магомедовна, тӀоцебесеб бакӀ Гитиновасова Муъминат Абдуллаевна. Лъабайила уровень, лъабайила бакӀ Магомедова ХӀалимат Шамиловна, Сиражудинова Марьям Гашимовна, Насруллаева ГӀайшат Рамазановна. Ункъабила уровеналъул лъабайила бакӀ буго Микаилова Аминат Мурадовна, Амарова Хадижат Инусовна, Исмаилова Мадина Абдуллаевна. Гьел ясазе первый, второй, третий местал. Грамотабиги эзие сайгъаталги руго жамагӀаталъул рахъалъан, гьебмехалъ гьанже васазул цӀаралги цӀалилаха. Васал цере ахӀилищ, ХӀасан? Я. Васазул гӀенекке гьанже. Дида бихьанани, дица цӀализе рухал. Первый уровень. Лъабал бакӀ. Магомедов Насиб-ХӀажи Гайдарович. Гьасда аскӀов дун цӀарал цӀалчу. Кьолеб жо дибирасаса гуро букӀунаро. КӀиабила Исмаилов Шамил Сападиевич. ТӀоцебесеб бакӀ Абакаров ГӀабдуллагь Магомед ХӀабибович. Абакаров ГӀабдуллагь МухӀаммад ХӀабибович. أين هو؟ Гьа, вачӀинав. КӀиабил уровень, лъабабил бакӀ. ГӀабдулхӀамидов Шарафутдин ГӀабдулхӀамидович. Третий бакӀ бугоси. КӀиабилеб бакӀ буго Къутбудинов МухӀаммад Къутбудинович. ТӀоцебесеб бакӀ буго Микаилов МухӀаммадгӀариф Мурадович. Микаилов МухӀаммадгӀариф Мурадович. Кивин? Гьа. Гьанже лъабайила уровеналъул лъабайил бакӀ буго Магомедов Ибрагьим Магомедович. Магомедов Ибрагьим. КӀиабилеб бакӀ буго ГӀабдурахӀимов Саид МухӀаммад Ибрагьимович. Саид Магомед Ибрагьимович. Кив вугев? ГӀабдурахӀимов Саид Магомед Ибрагьимович. ТӀоцебесеб бакӀ буго Магомедов Ахмед Кадирович. Магомедов Ахмед Кадирович, первое место. Третий уровень. Магомедов Ахмед Кадирович. Вугев гьедин чи? Гьанив Магомед Ахмедила хъван буго, гьанив Магомедов ГӀагбатлаха. Четвертый кинаб? Гьабищ? Гьав васазул четвертый бакӀ ккурав Магомедов Магомед Жибрилищав? Жибрил Магомед Набиевич. Хер лъармас бецлъулев аскаби къарониру. Ай гьавги. Вугищ? Гьеб ункъал бакӀ гури. Гьаб цо Абасов Саид Ахмедович. Абасов Саид Ахмедович. Гьанжеги цо дугӀа гьабизе ккола цо кӀудияв чияс. Абеха цо лъица гьабилели. МухӀаммад. اللهم آمين. اللهم, я Аллагь, нилъ гьарабщин къабул гьабе, Аллагь. Я Аллагь, я Аллагь. Нилъер героял ругоха гьал лъимал, 40 къоялъ какдеги рачӀунел, цоги-цоги каке рогьалил как гурони цо какде рачӀунел, гьал нилъее жакъа къоялъ мисал буго, азаса чӀахӀиял чагӀазги мисал босе. ЖамагӀат какде рачӀине, машааллагь, цо данде жо кьунани чӀахӀиялги рачӀине руго, чӀахӀиялгияли ругоха, гьанир рукӀананиги, дада жо кьолеб букӀарани, цо 40, 50 щиб какда кьолеб букӀарани, гьаб бащдаб мажгит нилъер цӀун букӀунани. Гьелеха нилъер дагьаб цо иманалъ, какдиде иман лъун цӀикӀкӀун бун нилъер щиб гьабил, гьедин загӀипал чагӀи рун нилъ Аллагьасда гьарулев вуго, гьеб Аллагь, нилъер иман цӀикӀкӀинабилин гури. Гьанже гьаб росулъ благодарственный письмабиги, цо кагъталги, сураталги кьезе чагӀи руго, эзул цӀаралги абун ахӀилаха, ахиралде цо гӀумраги разыгрывать гьабила. Иншаллагь, илда къолъи нилъеца гьеб битела. بسم الله الرحمن الرحيم. Благодарность, уважаемый Абакаров Магомед Хабиб Магомедович, Жамаат Салена КӀикӀуни выражает вам огромную благодарность за активную, неустанную работу, за добросовестный и плодотворный труд в деле образования и воспитания подрастающего поколения, за высокий профессионализм в работе, помощь обществу и исламу. Просим Всевышнего вознаградить вас за ваши старания и желаем вам счастья в обоих мирах. Амин. Киназго цӀаларо дица, цо цӀалун тана. Гьаб буго нилъер кӀиабилеб благодарность, уважаемый Амаров Мурад Ахмедович, вачӀа, Амаров. КӀикӀуни росу чӀухӀарав вас вуго гьав, Мурад. Дагъистаналдаго жиндир ассаламалъул дагӀватги щварав. Цо веццизе бегьуларо хасус чагӀи, лъикӀалъ ккаги хаси. Уважаемый Сагиднуров Багьауддин Магомедович, вачӀа цеве, кьолеб жо босе. Сагиднуров. Багьауддин киве, вахъа? Уважаемый Сиражутдинов Гамзат Салманович. ВачӀа цо. Гьаби. Цаби рахъаралъухъ бужи батила саб. Цоги кье. بسم الله الرحمن الرحيم. Благодарность. Уважаемый Магомедов Къадилов Исмаилович. Уважаемый Муртазалиев Мухаммад Муртазалиевич. ВачӀа цеве. Цоги уважаемый Юсупов ГӀали Юсупович. Камералъ чизин гурищ гьав? Духъей. Муги камера чи бахъул чугилай. Догуж хутӀару. Гьал гӀолохъабечӀи, гьал кутакалда жамагӀаталъе къваригӀанщинахъе, бокьани боцӀудалъун, бокьани квералдалъун, бокьани машиналдалъун, бокьаралъе ратулел гӀолохъаби руго гьал. Гьал гурелги руго жеги цо дагьал, нилъеца гъозиеги нахъе-нахъе гъозиеги сайгъат-салам гьарила. Аллагь разилъаги киназдаго. Баракат лъеги нужер гӀумруялда, ризкъиялда, боцӀиялда, гӀелмуялда, диналда, дуниялалда. Аллагьас дуниял-ахираталда рохун таги нуж. Гьанже телефон бугоха разыгрывать гьабизе. Телефон. 90, 90. 90. ТӀаса руччабазе бугеб 90. Цоги, цоги нахъа. Балагье, бугищали, цоги нухалъ рехизе буго. Ясазухъ бугеби? 90. Гьа, батанани гьаб нахъе лъолев цӀидасан бахъулев валъи. Щиб жо? Киб бугеб, бихье номер. ЧӀа, чӀа, чӀа. Даб номер киб? А, гьабиле, гьабиле. Гьабиле. Сертификат на Малый хадж от жамаата селения КӀикӀуни. Счастливчик гьанже вахъизе вуха, иншаллагь. 179. 179. 179. 179. А, бугебищ? Бугебищ, а? А, бугила. Гьале. 2. 2. 3. 223. 223. 223. ГӀенекке, гӀенекке, гӀенекке. Гьа, тӀад бугила. Батани ритӀе хадуре. Гьал хадур рачӀунчӀо жал, щиб гьай буго, цогин разыграть шалариле. Яна. Я. Аллагь, Аллагь. 546, 546. 546. Гьадин гурикӀис таса, я, гьанже. Я. Гьа, ади лъикӀеб. Ат бугила. Шамил, ат бугила ма. 546. Я. О, жиги цо Къуран гури. Къуран цо кьезе. 107, 107, 107, 107. Гьал тӀаде рачӀарал кьун те, вас, гьежал. Ле, гьанже цодаб зикруги бачун, салаватги битӀун, дугӀаги гьабун, иншаллагь, нилъ къватӀир рахизе руго. Метер буго МигӀражалъул сордо, гьеб мехалъ анедадалъанаги рокъов гьавунаниги нужеца, гьеб мехалъ, дугӀа-алхӀам гьабизе, умматалъего дугӀа гьабизе, гьеб мехалъ цӀакъ рекъараб сордо буго, хадусеб къоялъ кӀал ккунаниги, кӀалги кквезе лъикӀаб, хирияб сардар руго, дугӀа гьаби кӀванан гӀемер. Гьанже зикруги бачун, салаватги битӀун тезе буго.